Kedamtang Vosik niphai nerkep arni Karbi Anglong Autonomous Council kilik kepadopon ahut Nijang Karbi Anglong constituency angkang along kedo constituency palong ni along chebohong chingchek angbong Karbi Anglong Autonomous Council kilik kepajutpon. Lasonsi Rachari asong atum methang kachepahaiponji mate ajat abidi pen setame hainangji pu kamatha lok pen ajok Nijang Karbi Anglong arlo palong ni a constituency along chetheng chechok pen raikom saikhi atum pen blank fire ke-ap nang lapuson pensi Karbi Anglong Autonomous Council kilik pajutponlo. Alam ki kedo a constituency lake Bithung Rengthama lapen Duar Amla a constituency along. Lasonsi Nijang Karbi Anglong arat vote kejok along amen dolo pu pen kedanglok saru sarhang atum ta vote chejokdunsi amethang methang aning kehang abangphu aphan ingvaidunsi vote chepidun rintilo. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan sitame aphrangsi ladak Hamren West Karbi Anglong District pen laso KAAC election 2022 kebi along mesen pen kapachun long. Lake lahenlo, jasemet ilitum ladak West Karbi Anglong lake homosti sirkep, Duar Amla pen kechenglok, ladak ongdung adim along sitame kadokave sector phokep ra phli an do lapen laso athangsi polling station abang pharo hini ra throknerkep ra kethom an do, la-an angbong polling officer lapen sector officer la kadokave kedamtang nini aphrang alangtum aphan polling station tin along toidamsi pini abangke mesen pen adap baji throksi pen chengponsi ladak ongdung a-vote abangke amethang methang aning kehang a-candidate aphan lapen party kachinghon pen ajok laso kachejok atum ta dolo lasi. Halapu Duar Amla constituency kaparlo Punja polling station krethrok pen krethroksi along kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik arni rat thurpak pen ballot alo me thordut lapen ballot box thengdak ajok puthot penap mate Vosik niphai kep arni kilik padoponthupo pusi Nijang Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barua pen pini pherangke amei along pen pangdakpon. This poll yesterday was 76.11. The highest being in the Bithung constituency, and we have another also in Amreng also there is a good polling percentage is there. So everything passed up peacefully except in Duar Amla, two polling stations, where the repoll will be held on 10th. Yeah, only Yeah. Bithung Rengthama. Yeah. Not Bithung, it is in Duar Amla. Oh, Duar Amla. Duar Amla. Oh, it is okay. 16 and 17 PS. Repoll will be held tomorrow. Okay. So we have given these new polling parties and all sector officers, and total security will be taken care of so that no untoward incident happens. Okay, then. Hamren pen Daniel Inghi lapen Phelangpi pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.